Reit Ela, so mae'n ddechrau y dydd. Dangos i fi rwan, be ti'n gorau wneud efo'r pouch ma ar ffona? So, mae di cau, a dyn, da chi'n rhoi ar y magnet, da chi'n pwyso'r bwtwm mae'n agor. A dyn, da ni'n rhoi ffôns ni mewn fel yma, a dyn pwyso'r clo, a dyn mae di cloi wedyn, da chi'n methu agor. Ti'n methu agor hwnna tan ddiwedd dydd wedyn? O'r wers gynta, tan o'r ola, mae'r cynllun newydd yma yn Ysgol Dyffryn Conwy yn sicrhau bod ffona disgyblion yn ddiogel ac yn bwysicach o'r golwg. O'n i'n mynd â'r ffôn i siawer, o'n i'n jyst mynd arno fo i edrych ar amser weithiau. Ti'n mynd fod i fynd â'r ffôn ti anyway yn yr ysgol, mae hwn wedi helpu. Mae pawb fatha'n siarad efo gilydd felly yn lle mynd ar ffonau felly. O hwnna beth braf yndi? Yndi. Ond yna rai pobl yn mynd arno am sicynio, ac yna rai pobl yn mynd arno am dosbarth. A'r cwestiwn ydy, ti methu'r ffôn pan ti'n methu defnyddio fo yn yr ysgol? Na, o'n i'n mynd defnyddio fo llawer. Maen nhw'n canolbwyntio fwy ar y ffonau na oedd nhw o fewn y gwersi, ddech chi gwybod. Wrth gwrs mae gen bob ysgol polisi, lle maen nhw yn banio ffonau symudol, ond dwi'n meddwl ond dydy hynny ddim digon de. Mae Llywodraeth Cymru'n dweud y bydd yr ysgrifennydd addysg yn cydweithio efo ysgolion mwyn sicrhau bod polisia ar waith i leihau effaith ffona symudol ar fyd addysg. Ond am y tro, dyma'r dyfodol medda'r ysgol yma, sydd, medden nhw, yn gwneud eu gorau i addasu i roi sydd ohoni.